Dongkamukam Forest Range keparlo Nokterang along TP chalan kipi kenam lapen kejor atum angbong kachetonte ajok pensi alam ki keklang. West Karbi Anglong Dongkamukam Forest Range keparlo lakha nerkep Hamren constituency keparlo Nokterang arong along moholdar pen arphek ador kepajumpik ajok moholdar kebi pon agate lapen akem rat thurpak amat me kai pichok lapen arphek ador kejum varet ke moholdar atum akejoi pen nangkechodun ke-ong munak alamthe rat hangjo hanghai erset phrungset pen kachesong pedo. Birta kelongdun ateng pulote ador kejum aputhak ta kachotiki vek atum aning kehang pen chojordam longledet. Bonta aningkanvang ta Dongkamukam Forest Range arlo ador kejum lokloksi kenam puta arjudunlong. Bangso ajoksi ning ke-oi ning keduk ajoksi rat thurpaksi moholdar kebi pon agate lapen abohan ta me kai pichok puta birta longdun. Rat atum thurpaksi moholdar Krishna Phangcho aphan keduk kelak avi kachongsip abang puta ajo apor rat thurpak pen hang teram pen bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kelang charidun akenangsot. Anparta ador keme muchot pen katiki arat kepachojor longji aphan avarsai kipivekji aphan pachinilo. Pini angbong Dongkamukam Forest Range asaiphu atum pen moholdar angbong lapen kachotiki arat atum angbong kachingki chingvai pahemso ponsi lam kedo-an kachepangsam angkrak pen birta longdun. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.